Swkango kokrwjak tongmani haikheno Kerleng Amchaio solar panel Kaiwi Rwkh MDC Utpal Debbarma Srangsalo Ah Samung bwtang joratwi swkangkha aborokno nainani Bagwi Thangwi Sogwikha MDC Utpal Debbarma. Tongmani bisintu shemanka chongmari ni jarawa amsani lokorokni sanmung tongmani kainui lama kaham tei nungjanai tui ni kaham paithago chongmari kaplai wngwi MDC ni asuk thai manmani yagulo amsani lokorokni sajak tongmani haikheno solar planet kainani bagwi samung bwtang sengri rwkh Srangsalo Ah Samung humung busuk joratwi swkangkha abono berai nainani bagwi Thangwi Sogwikha MDC Srangsalo aba haikheno solar panel kaini rwjakmani bai amsani lokorokni bisingo nungjakha khatongmung Hambe Mario sing Chini habuba granobo mohai platform ano di mani bagai Chini boro lukuron bai mungsa klainani ang belakheno khatong thogo tini tam nihin ba an initiative ba Chini initiative bai mo kol no puila sang samung klaijak mani 11 Maharanipur Telamura constituency mo Kerleng para orne simi Romdi 3 kilometers rock nai 3.5 kilometers rock nai PWD road lama belakheno hamya bu nung sakbai tong sijak ang oja phaipru election campaign ni bagi bora ano mungsa sangya kaini no sano haisi abo nga tei temo lama no hamdirani lama ni no boseng already proposal rohorjak ang khat khleya bu dakti nangi thanai tui hingangke ang belai kheno Chini trader rokno hambai Mario tam nihin mang bor bai thangi koklam saleimani logi no borok mo amchoini problem no siwi unu kok singyawi immediately borok mo tui no sanction khlairi mani bagi oro simia tekhe jaga tui tongo jagawo tui available fia ba jagawo kita problem ni bai mia mono bosung as early as possible repair khlai tui rani sung byabostha khlai This Kerleng Simia entire 11 Maharanipur Telamura constituency, especially Holodia BCO, Nonosora Kogrosora BCO, Tei, Atra Mora BCO, Tei, Belaikin of Bialotong, Baksa Jaga Tei, Kitchafon Secretary, Nukna Mia Bohai Chini, Takuk Song, Chini Bukuk Song, Lamaka Lemon Tei Nibagi. So, Tei Rinani Chini, first and most top priority. I dam sengtoimne kosto tonglai ta agge. Tabo to ko 20-30 bosor lai tong. Emne dui krima kosto mosto thangai gatibo. Tolo lamsangan nango emon kosto tonglai ngkai tabo Tripura mo thani Maharajani netrite hoite sarni 2000 Utpal sarno tabok MDC no oko bwswkangkha yakse o tei bai lama smi dorkar nanglai tongo emon e fagunal para kosto onglai tongo ingkai lama bo chajak ingkai tei ni lama bo ekdom durgam bolte bane kosto ingkai burchuk to thangmaya gatibo omhai tonglai kosto Gai tui tu kongnan bo thangmaya brau. Bonai bagi si sar oko MDC no sakha. Tak min fast dimana khup khatang ukha. Joto no hambai oko paran sar kok sakha u. Tabo fast obo omtain khlai to je brokhan se oko pati tangna no khup kaham no hai lai khata brau. People of the Chini Khorang.